Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi naaiv yie se daaih hoqc doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Yie doqc wuov mv buonv sou naaiv ninh nyei mbuox se heuc wuov Iu-Mienh nyei loz-hnoi gouv nor orqc. Bienh Zoih Daav fin-saeng fiev daaih nyei sou. Mienh muoz-doic aac, yie ih hnoi naaiv yie doqc mv diuh gouv naaiv wuov heuc Faam-Cing Cuotv Seix Gouv nor oc. Gorngv hnangv yie doqc dorngc haaix ndau haaix norm dorngx nor, tov mienh muoz-doic mbuo mbuox deix yie oc. Ih naaiv mingh nor muangx yie doqc gouv duqv aqv. Faam-Cing Cuotv Seix Gouv. Loz-hnoi maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh maaih buo dauh sung gu'nguaaz. Benx zuqc dongh ninh yungz deix buo dauh gu'nguaaz nyei ziangh hoc, ninh mbuo buo dauh zungv dongh zanc yietc jauv juangc wuov norm ziangh hoc yungz cuotv daaih. Zoux gorn deix buo muoz sung gu'nguaaz dorn hlo nzengc daaih benx hlo saeng aqv. Ninh mbuo buo dauh hnangv haaix nor yaac gorngv maiv doix-dongh, nzaeng maiv mengh baeqc. Gorngv ninh mbuo buo dauh haaix dauh zoux domh gorx, ninh mbuo buo dauh haaix dauh yaac oix nzaeng zoux domh gorx. Ninh mbuo nzaeng daaih lauh aqv. Mv baac hnangv nor yaac nzaeng mv mengh baeqc, nzaeng mv njiec ndongh, gorngv haaix dauh zoux domh gorx. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih caangh laangh daaih, aengx daaux nqaang mingh bieqc nzunc ga'sie liuz, aengx yungz siang-nzunc, ndouv mangc gaax haaix dauh maaih banh zeic yungz cuotv daaih ndaangc. Ninh mbuo nyei domh gorx aqv, hnamv daaih gorngv ngongh nyei qam-gorn hlo, mv nziex haih yungz cuotv duqv gauh hungh hec caux gauh siepv. Ninh aqv bieqc ngongh nyei ga'sie. Da'nyeic dauh gorx aqv, hnamv daaih gorngv ngongh naaic gauh hlo, mv nziex oix zuqc maaih gu'nguaaz gauh lauh, bieqc mienh nyei ga'sie daaix gauh longx. Ninh aqv, ziang naaic aengx daaux nqaang mingh bieqc mienh nyei ga'sie. Ninh mbuo nyei youh laai aqv, gauh guaix jiex, hnamv daaih gorngv ngongh caux mienh naaic gauh hlo, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih gu'nguaaz gauh lauh hnangv. Ninh aqv bieqc m'lomh miu nyei ga'sie, benx zuqc m'lomh miu naaic gauh faix, maaih sin i buo hlaax nyieqc aqv yungz aqv. Za'gengh jiex mingh i buo hlaax nyieqc hnangv, lomh miu ziouc yungz aqv. Ninh mbuo nyei youh laai yungz cuotv daaih ndaangc jiex. Jiex mingh aqv, da'nyeic dauh gorx mienh yungz daaih. Nqa'haav laai aqv, ninh mbuo nyei domh gorx bieqc ngongh nyei ga'sie yungz cuotv nqa'haav jiex wuov dauh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyei domh gorx yungz cuotv daaih, hiuv duqv gorngv ninh sueih mi'aqv, benx zuqc ninh cuotv nqa'haav jiex. Ninh haiz nyaiv haic. Ninh nyaiv gau, ninh nyei hmien siqv nzengc mingh. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien cingx daaih yietc liuz siqv nyei, caux ga'hlen mienh camv maiv fih hnangv. Yiem ninh mbuo saaix liuz m'nzunc, jiex mingh maiv gaengh nangc lauh ndongc haaix. Ninh mbuo buo muoz corc se maiv gaengh nangc buangv hnyouv ndongc haaix. Ninh mbuo caangh laangh daaih aengx ganh saaix jiex siang-nzunc. Mv nzunc ninh mbuo saaix faaux ndiangx aqv. Haaix dauh haih maaih banh zeic faaux duqv taux ndiangx-dueiv hlang jiex ndaangc jiex, ninh mbuo laengz bun dauh duqv zoux domh gorx aqv. Ninh mbuo caangh laangh ziangx hnangv, ninh mbuo nyei domh gorx ziouc gaanv gaanv jienv caangv faaux mingh zueiz jienv gu'nguaaic hlang jiex wuov caax ndiangx-nquaah aqv. Da'nyeic dauh gorx ziouc gaanv gaanv jienv caangv faaux mingh zueiz jienv gu'nguaaic mba'ndongx wuov caax ndiangx-nquaah yiem wuov aqv. Ninh mbuo nyei youh laai aqv, tiux mingh zueiz jienv qam jienv m'zungh ndiangx-gorn yiem wuov. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo buo muoz cingv nyutc daaix hungh daaih tengx ninh mbuo paaiv aqv. Nyutc daaix hungh ndaix njiec daaih mangc mangc deix aqv, ziouc gorngv, Meih mbuo haaix dauh zueiz jienv wuov ndiangx-gorn wuov dauh, horpc leiz duqv zoux domh gorx, benx zuqc nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv gorngv maiv maaih gorn, ninh hnangv nor haih maaih dueiv? Zoux gau, faam-cing mbuo buo muoz ninh mbuo nyei youh laai cingx daaih duqv zoux domh gorx mi'aqv. Benx zuqc ninh gauh guai jiex. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie se doqc wuov faam-cing cuotv seix gouv dorngx nzengc yaac oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx haiz haih joux haaix ndau haaix norm dorngx yie doqc dorngc nor, se tov mienh muoz-doic mbuo mbuox deix yie oc. Ih zanc naaiv yie se yiem mv buonv sou naaiv orqc, Iu-Mienh nyei loz-hnoi gouv naaiv doqc daaih. Wuov Bienh Zoih Daav fin-saeng ninh fiev daaih orqc, fiev daaih fiev duqv longx gorx. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh camv oc. Daaih caux yie muangx yie doqc gouv, laengz zingh camv.